Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Arkoi niphai 11 arni lakha 17 Socheng Dhenta constituency Rongmongve ahavar along APHLC asongja sarpo J I Kathar pherangke atum kahumridun ahut lamthe paklangpon ateng ke APHLC asong angbong hini asong aso nangmandet ke nelitum APHLC Central Committee aphan nangchingvai sar penle keklem kali, latum kedambom lapen keklembom ke APHLC asong ajakong kepabopji aphan asai si klemronglo. Neliphan election nangkeparemji abidi pinaklo. Lapen latum ke Bongo Sena, RSS lapen BJP asong kepangtangji aphan jakong kerapdun abidi si klemronglo pusi klardak pen than pachinipon. Neli pen ba General Secretary pen nelitum Central Body atum ningjeje tik ke. Lake APHLC a-program kalilo. Jongsi APHLC a-program kalidet si kedam pulote lake APHLC kapiphuk akam pinakpo kadi lake. La non hala mo pen nanglitum pubom, AB pu kipu atum opinion ni. Laheihui ke lake APHLC kapiphukji akam lo si klemlo. Election along neliphan nangperemji aphanlo. Lapen neli position kapangdekji aphanlo si klemlo lake. La neli kopulo ma, neli position hedi, neli kangtui kangdei la nangpangdekji aphanlo si klemlo lake. AP non MP election la neliphan nangperemji aphan si klemlo lake. Lasi jongsi itum Karbi Anglong lapen Sixth Schedule pangtang nangji, Autonomous State ta long nangji pulo tangte netum law pensi klem nangji, law kethek atum si klem nangji, netum ke law kaningjever, law alam si kaningjever atum. Lapusi nelitum pupe tik ke hala akaprek along kedun ke lake APHLC kapiphuk cheplangdetpo apot lasi neli ta choningrilo, manghura hala bang APHLC pu kachekrong thapra non APHLC kapiphuk akam keklem atum along ke dundedet nangji. Lathu ke dundedet nangji, kedunlote lake APHLC kapiphuklo, lake BJP, RSS, Bongo Sena atum aphan kerapdunlo, lathu ke theklorlo. Ako nelitum kachini ke la non hala kedambom atum ke lake BJP pen Bongo Sena, RSS atum si kerapdun lake. Pupe de halatum konat pen lo po ana poisa kelongpo. Di, police ta nepdundedetlo halatum abang ke. Nelitum abang ke damlote APHLC atum procession rally damlote police nangnepdun titi ke nelitum abang ke. Seta halatum aphan abang ke nep. Nepni. Ma nelitum pu retlo, laso alam amat non ke, kenepji along abang kenepdun hoi pusi pu, pedam longledet seta non pi ako pedam thu long-et. Tangte choro lo sir, nangli kethan. Khatkhati naka checking along ongdung awin Eastlight cigarette kenepdunlo. Arkoi niphai 12 adap porphai 9 apor arnivang ason thakthak si keton kelangponbom ahut Dimapur pen kevangbom ihum a-truck number UP 78 CN 5074 along kiri kakurukponbom ahut aron ri pen kevan Burmese lapen Korean pen kevan a-cigarette amen lake Special Gold AC Super Slim lapen New Light Win cigarette kenepdunlo. Labangso ador keso a-cigarette keponji lake Kanpur pusi driver pen nangpachinidun. Non amat Khatkhati police atum cheparidengponsi ahokpet cigarette ador lapen ahemphu atum amen arjuponbomlang pusi birta ketokbom apor ahut anke birta ripdunlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. APHLC klembangphu Kursing Timung lapen JACAS klembangphu Khorsing Teron aphan kurusar atum pen lamvoi kipi kedamtang Arkoi niphai 8 arni Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi padoponlo. Nihang, Nijang, Nirep, Nitur kurusar, Rong Asar Habe Pinpo, Vophong Asar Hema Asar, Klengdun Borwa pen chenglok atok ano Sarlar Mekar Don Suri chetong rapet Bongchin Arnam pulo. Bangso Bongchin Arnam kipu pen ning arongpiklo pirthe adang sitame Karbi Aron Barim ta reng-et bongkrok Bongchin Arnam choklim pu social media pen ajok klangpontanglo. Ning karong ning kangsam thepik chinam bonta laso angbong inut banghini ningduk meme alam nangkepaklang ham ke ningdukpik chinam. Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi kepadopon ke Karbi akhei kepavirji aphan lo pusi alanglitum ningjepon. Arnivang ta mathathe lapen matha un-e. Lason alamthe rat athengno rat achatai along vanve ma pusi ning chethe. Bonta pini lapuson alanglitum kaningje pon ke alanglitum aphan ning dukpiklo pusi KKCA kongchunbang Kurusar Welson Tisso pen ning duk chepaklang pon. Diphu pen Sarnong-e Rongpi, Karbi Anglong News. Aron Barim Amei nangkebi pusi alanglitum ke kejong. Lake nelitum ke Kursing Timung aphan ta ning dukpiklo lapen inut dothulang Ingti asangho. Alangli dak APHLC amonit amalo Ingti asangho sitame. Alangli sita lasonsi paklang ro. Je lahai apindeng sumpot kipidun tangho. Ba lahai abong kinarnam kipu ke, mane lake khei kachepavir angtheklo tangho. Pu te nelitum arju ingtung, te khei kacheparengji aphan te nanglitum pi apotlo bong kinarnam kipu lason amei pi apotlo aphrang pen nangbipi pi dai. Nelitum kuru kulak, longri habe, recho pipo, sarlar, moya bikhoi pi apotlo nangpangrum dek kedek. Nelitum e chorju ingtunglo pini ladak, nelitum adap pen an choche yok ta. Lang dak kejun longle atum si ke-ong. Te la-an atum ke khei kachepavir aphansi laso amei along nangchetongdun ma. Nelitum ke chorju ingtunglo. Lapen alanglitum ke nelitum aphan, alanglitum aphan nelitum abang ke pudaklo. Ye pini penap angbong jongsi nelitum aphan diya rat angno, Mophong asar, Hema asar, Longri asar, recho pinpo sar habe athengno jongsi alanglitum diya nangchohanghe pute nelitum ke kaprek asai pen sita nelitum ke chesong nangkok. Alanglitum laso akamatha ardi kave apor abang ke Karbi akhei atok ano nihang nijang nirep nitur kedo akhei aphan ta nelitum ke pachini nangkok. Ya nelitum pini arni anta lason aning kaheno ave. Karbi tangte Karbi. Ning isi nim isi donang. Khei ta rengdok rengni si khei ta pirthe adang along chingthurdun thek nangji pu nelitum ke kurusar atum nelitum ke kaita si karkli atum nelitum ke sonsi nelitum ke ketam kejalo. Te alanglitum pini konak kamatha pen abangsi pini alanglitum Aron Barim kebi la kachingrum ajoine pen abang ke mane aning nangkesodun ma. Neli kepudunji abang ke alangli rat akam keklem thekthe abanglo. Khei aphan ron kapachingthurji abidi si social achotai along pini laso alam alanglitum ketok. O mesenlo, an arni pen kachingrum e lason avelang apot, an arni pen lason kachingri avelang apot pini lason kebi thek ke to nanglitum akhei ta chepaklar longpo pura alanglitum kemesen kemesen abidi suri si nangpidunji ma pu nelitum ke kamatha thu abanglo. Ta non pini lason thekthu longlok abang ke khei angbong ke thekser abang kali si kelunai abang pu nangkok pulo. Khei aphan nangpahutur, khei aphan nangpacharbo meme, bang nangpangnek soi meme, social achetai along ke abang ke lake. Bang chethan ta abang ke, jo latum angbong lapuson adolang pu abang. Therak rap meme alam lo. Lasi neli along ta dolang jo, lapu ke recho, rong arak, rong artu pensi kevanglo, alangli ta paningje na, no alangli aphan si apot. MP Horen Sing Bey ningkan pho MP chodet ta Tarapung arat aphan chojeng bajir ta kerap palele. Lasonsi, lakhai ingkoi ra pho Nilip constituency keparlo Tarapung arat tovar kave pen kesung non puta jok un-e pinlang. Lasi pinpur dam kedamtang MAC kelik ahut batai hini aphong ta MAC Pobitro Rongpi aphan pahailo. Lapen det ta MP kelik ahut ta MP Horen Sing Bey aphan ta pahailo sitame Tarapung arat kedam kevang tovar kave akesung non puta pajok thekthe pinlang. Lasi isi Tarapung arat pen ningduk chepaklang ke kedamtang MP Horen Sing Bey Tarapung arat athengno lamchak kachipitekang ke Tarapung pen Panjan Poisa Ingti arong an atovar ke chiklo jon thom angbong patangdetji pusi rat athengno chechak tekanglo. Sitame monit atum amek kejang ahut amang kahiman along ketheklong asonsi adap kethur ke chetheklongledet asonsi pamandetlo. Lapen ke MAC Pobitro Rongpi sitame MAC batai hini aphong MAC kelik ahut Tarapung arat athengno lamchak kachipi ke neli jongsi MAC kelik ahut kehailo le pute Tarapung arat kedam kevang atovar kave pen kesung apot. Lasi Tarapung atovar si klem paphrangpo pusi lamchak chipilo sitame non ke Tarapung arat aphan akele kepachobai ta lithu ongchet chobai ak akdet pusi rat atum asan chom samchom chethan sailo. Lapen ke non ke Tarapung arat atum ke non MP kelik nangkele thu lipo. Lasi non abang ke Tarapung arat chingrumsi chingvai pen sorkar kimi anatsi kachetirvardunji tahaipo puta pherangke athengno ningjepon. Lapen ke MP Horen Sing Bey lapen MAC Pobitro Rongpi aphan ke kepahai ta abatai batailo. Lasi kamatha abang ke rat atum parsik chet nangkokpo puta ningjepon. Lasi Karbi Anglong arat atum ta Tarapung arat aphan nangmathadundet tha. Athema kepachobai ma ahok ma ke kachechak alam chepapleng ma chepaplengple ma ke Tarapung vangra nanglang tha puta rat atum pen ningjepon. Tangte pherangke athengno kaningjepon alam arjupon sinang. MP along ticket hang bom non Horen Sing Bey ta alangli ta non hang bom pusi ilitum birta along arjulonglo. Ante nangtum MP Horen Sing Bey aphan nangtum ning kachethe kopine election kejok nangtum ning hang dolang ma? Lake okol neli ning chethe pupu ne, athe rat hoi pen pina apot rat hoi aning kachethe koson ma, lake nelitum chingki chethan chingvai sarti ke nelitum isi ajabab nangpi thekthe. MP Horen Sing Bey kedamtang ko-an ne la tovar aphan, la kadokave kachechak tekang, lapen dak ason ason kachechak tekang la ante kopine ison bak kepleng dolo ma? Tarapung arat aphan. Itum vote pidet pahaidet pen ke Horen Sing Bey kachechak kang ke Panjan to Tarapung tovar chechaklo isi. Lapen ason ason ta development kachechak do. Sita nelitum along ke MP abang ke isi na facility ti ta nangpapleng pela. Ante la Nilip MAC Pobitro Rongpi Tarapung along pine ison sonni lapuson ako nangtum aphan kipi dolo mante? Pobitro Rongpi ta ningkan kep non kepleng thupo sita la pine hemso, pine, Kurunane Orunodoi tangho, kurunane lason, job card tangho, lahai ason si nangpilong he sita men men akam kethe ke nangpipe la. Oh, si chethan thupo. La tovar pine keklem aphan ta nangpipedetlo di? Oh, tovar aphan ta nangpipe la. Ave. Atum labangso aphuthak ko-an ningduklo? Ningduklo rat atum. Ako alang homosti binonglo nelitum Tarapung arlo ke, Nilip homosti lo. Sita alangli iphong ba Tarapung vangra chingki chethan longsar ta pini arni ta avedetlo. Chevang nangji apotlo. Itum ta kechopahailo. Bangso abang nangtum ningduklo. Oh, labang ke ningduk kadokave rat atum ta.